Mungkin gobnyan kon ka ureueng nyan. Mungkin leubeh ureueng nyoe daripada ureueng nyan. Nyoe sidroe ureueng ka peubuet keusalahan, leubeh-leubeh, sukai pun peunyalah. Nyan cuma peujalan, jalan dalam syeuruga. Nah, itu nyang lalu nyoe enteng. Dia kata, tempat tok-tok. Diberikan ke dalam penjara, walaupun kesalahan kriminal, tempat Allah sendiri. Mati dalam penjara. Allah kan kena bagaimana? Maka, pasti dah kesalahan kau, kita cak itu, nyan kami. Wajib, wajib akibat kau, kaya, sampai lu, tengok Allah. Dan kau lah, mudah-mudahan dikabul Allah, kau hidayah. Bahkan dia daripada ulama-ulama, para aulia-aulia, ureueng-ureueng nyang tuhan, nyang bijak, dicari oleh Allah kepada wali. Dikenal cerita, cerita pasal Musa, Fir'aun, Musa, itu, macam ureueng bijak, nah, ini macam ni, kalau ureueng. Karena dia wali dalam rezeki, bisa dia wali dalam rezeki, jadi kusuk. Bersusah dan sedih. Sakit pun. Jadi, makanya dia mungkin husnuzan bagi, kepada ureueng beriman. Ureueng kafir, bagi kafir, bagi kafir. Dong, apa, nang hidayah. Bagi keudroe, nyang keujeuet pada daya. Paling ureueng nyang selalu melihat pada kekurangan diri. Ha. Ya. Paling ureueng selalu melihat kepada, pakai takalon kepada kekurangan diri, nanti kekurangan apa? Ya, nyang kaya hari ini, nyang kaya. Oh, ini dah mulai dari kehebatan. Ketika ada mandi droe, cakap droe, rumput droe, pedagang droe, rumput. Meukumpul binan banyak. Mandi di depan, mandi, mandi, ya. Nyan ada tu. Abu Hurairah, dia selalu melihat pada kekurangan diri. Kekurangan droe, dosa droe, kekurangan droe, kekurangan diri. Nah, maka siap menerima pembenaran, siap menerima nasihat. Karena dengan manusia selalu menjatuhkan diri, boleh dipertawa. Nah, tapi nyoe kami dengan kekurangan, Bapak itu kami. Salah itu, salah itu, tapi roh dia. Nyan jam mulai tu, nyan ya. Ha. Boleh. Nah, itu kok, mungkin itu. Kira mungkin kok, mungkin. Nyan Allah, nyan ramai. Cuma, alhamdulillah, min alamatil i'timadi alal amal, nuqsanur raja. Nyan apa? Boleh, boleh, namanya pegang. Ada kan syarat dulu, bukan ada kan. Nah, kali kalau ada buku yang buat dan ini, nyoe dah buat dia, bukan jawab, bukan apa. Ada buku tidak. Mana bukan itu, bukan apa. Yang kedua, yang kedua apa yang disampaikan? Ha? Iradatukal asbaba. Apa? Iradatukal tajriya. Ma'a iqamatillahi iyyaka minal asbabi, fil asbabi, min syahwatil khafiyah. Ngon geutanyoe makam tajrid. Beserta Allah kan geutanyoe bak makam asbab. Nyan kheun syahwat nyang paleng beutôi. Usoe halus. Usoe. Arti tajrid, arti tajrid, makam dua. Na posisi nyoe dua, na posisi mita maju. Peugah ilong, Nyan peue? Makam asbab. Makam asbab. Dan makam asbab. Meugeura jaroe. Na bu, na buet. Na buet, na bu. Na tukoh, na u, na buet, na bu. Nyang dua. Kan dia lemah dalam asbab. Pada lain lemah. Cukup nafakah, cukup donya, nafakah keudroe, lalu dua kana, lalu itu. Oh, nyan, donya, akhirat, hana terus, hana tinggai. Nah, hablum minallah, hablum minas. Sekadar, nyan dunia kan dia sama dengan Allah. Maka pas, nah, hana lewat, dah pergi. Oh. Daftar leumo, daftar leumo ka sentuh. Mana dia? Nah, daftar dia ka sentuh. Banyak. Nah, oh, kalau itu, kalau itu. Yang berarti, anak yang ramah, ya Allah Taala, apa sebabnya? Pan, paling enggak terjadi, kalau tak ada sih, balik orang. Bagi dia tu. Ya? Ha, dia tu. Kau sah, kau sah. Nyoe kan, maka asbab ka utang, walaupun hana sabe goe, hana tinggai goe. Walaupun hana sabe goe nanti, hana pada pegang. Akhirat, hana tinggai ka, dan, yang ka tanda itu. Dan dia ramah, ya Allah. Maka nyan hireuen ulée, mak tu dan mai baju boleh membuat mana ada ulama, mai baju, ada tai macam ini. Nyan hireuen nyan, nyan buah. Nah. Nyang paling besar. Pernah. Meunyoe geutanyoe ka makan, Pak, maka ia bersebutan dalam apa? Nah, watée makan dan meunan jih ureuëng makan daging, hana lé geuhaknya. Karena geutanyoe ka dum lam tahan, dum peudok, di tukang ka jeuet. Awan uroe jeuet putôh na ijak na. Kon na teuka duduk ka, ka sampai di dulu. Sampai dulu. Nang jalan keudroe, dan bina Allah, Allah. Nyan ka peue nyang jih keudroe, hana peue nyang kong-kong, peue nyang mana. Apa? Nah, nyan itu ka makan nyan, kemudian beliau, kiranya tentang kopi, kiranya, bantu kena, bantu kena kekayaan, kekayaan mana itu. Ada pahli, nah, kau haji, nyan kena uji. Jadi, pada sekali lo, dia buka. Apa? Jadi, ibarat, kita yang makan tadi, sedangkan kita makan kedai Allah makan yang termasuk syahwat yang ataupun boleh orang, boleh orang, mana tu belum. Usah. Usah, itu baru dia makan. Nah, oke. Bagi ini, meunyoe pun kita makan asbab, sedangkan itu kayu pula makan dan berarti yang turun. Nah, berarti itu ada contoh daripada hikmah yang tinggi. Nah, kata seluruh ini, kata seluruh, kuatir sana, tapi Betul. Ada tu ni. Kalau buat lawan yang dua benda, dua baju tu. Dua baju tu. Kaya lagi. Yang macam jauh. Alasan apa pun lah, saya dah tahu, dah saya berang, apa pun lah. Pada itu kalau dia tu, baju tu, tu, baju. Tu, baju. Ha, saya dapat mana dulu. Maka ni galakkan tu pas. Tak kalau dua kaji, apa pun dua kaji. Tahu ke, go, apa tu, itu, apa pun itu. Ha, yang tu. Yang tu. Ha, termasuk ayat tu, istifad tu, menurut dari hikmah yang tinggi. Itu barang-barang nyang masuk bagai itu dah baru-baru, apa? Nah, masuk bagai tu, siapa tu? Geubri bu, geubri ai, kan? Geubri bu juga, kan? Oh. Bri bu, eh, Hai kayu. Nama dia lalu. Itu kira dia nak patah-patah, kadang-kadang buat lain dari jauh gitu. Nah, dari hadis. Berarti ada dulu, bu Nabi, Nabi. Bagaimana dulu ya? Nah, kita makan dari, ini tak ada Tuhan, semua tak ada Tuhan. Aduh. Nah, yang bukan roh yang Allah pandai itu, kamu makan dan Nyan maksud ureueng intiqal, arti turun kepada daripada hikmah yang ini model, maksud itu kedua. Dua. Nah, buat ban cuman, cuman ini kedua, mana, mana, kedua. Ya, lah. Ya, iradah gata maksud kamu akan sebab beserta telah menjadikan Allah akan kamu pada tajrid, itu adalah turun, merupakan satu penurunan daripada hikmah yakin, nah, pada turun itu dari hikmah. Eh? Kajubi, ataupun kajubi untuk, kajubi dia ramai. Alah, tu dia lagi masa dia tu. Dia ramai kajubi, kerana dia apa? Nyang keunöng, sawabiqul himam la tahriqu aswaral Nyang keudua, lupan dan tufasir ham. Ma kudir yakun. Pek pada tengah-tengah. Ma dak kabar ni dia bukan happy. Tapi dia kalau ada itu orang bikin lagi kita duduk. Apa no? Bek tapi lagi. Okey lah, duduk. Jadi, apa yang kita itu kerja. Sama-sama, sama-sama. Nah. Nah, sampai kena Nah, karena bèk hai peugah dulu, sekadar untuk biasa, tapi bèk sampai tu lagi. Maka, sawabiqul himam, apa sawabiqul himam? Artinya tidak sifat kepada mau himam yang sawabiq, cita-cita yang berlomba-lomba, atau cita-cita yang kuat. Berarti sawabiqul himam, cita-cita yang kuat akan meroboh akan pagar takdir. Cita-cita yang kuat tak akan bisa meroboh, tak akan bisa merobek akan menyongkal diri hak tinggai itu. Wah, dan kerja. Hanya ini Pak Ito. Memang tinggai. Anjir, Pak, dan kerja. Dakwah dulu, dakwah dulu. Kiban na haba raya, nyan kira-kira. Nyan tidak, tapi kadang tak. Hak kita? Berapa banyak? Nyoe apa? Apa Teungku Blok, almarhum Tuan Guru. Engkau sureh, ngon tunang, engkau balik dan dia punya saleh. Engkau sureh, semua. Nah, nyoe saleh. Meunyoe tidak, geukapai dulu. Geukapai dulu. Maknanya keluar. Jangan baru dulu, apa itu? Saya assalamualaikum, ya, tanya. Barangkawan tanya, kembali ni, ya, ya, ya. Allah. Kan hana, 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 hana tertinggi. Apa? Cuma di muara mah ya Allah. Ya, lubuk, lubuk, ya, apa tu, rambu-rambu. Tanya ji, meunoe, tanya pakai, meunoe. Tanya, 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 tanya. Nyai pun baru ni. Ha. Banyak pun dari, dari, nyata. Karena malèe, malèe tidak boleh. Nyata. Nah, jadi dia bukan hanya malèe. Tapi sama. Eko kena mangkok lembu, betul, betul. Sebut. Lah, eko aswar. Yang begitu apa? Beujeuet kalam, ka peugah bak langét teuseumeubeuet. Ha, nyoe ka langét teuseumeubeuet. Beutôi kan di bulan seumeubeuet nyoe hana geutantu bak langét, tantu buah dawa tinggal. Sidroe wajéb langét. Ha, pakon karena nyang taseumeubeuet kon langét teuseumeubeuet. Roh nyang hana lom jiwa nyoe roh nyang guru, hana guru. Mak guru roh, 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 mana dia bukan. Nyang bèk. Allah Taala teupeu lagi. Mana ada bincang, mana, kita mana dekat weh, dekat weh, apa benda, kan anu. Nah, murid gurèe, untuk tamunoe gurèe. Nah, tamunoe jalan tu. Punya tamunoe droe. Ada yang buat, ada yang buat. Nah, ada yang tamunoe droe. Nyan. Nyan, tapi ada murid nyang droe tu deh. Nah, kemudian, ilmu kita sebut nyan, ilmu. Seumpama kita bisa mengajar, seperti itu ilmu. Itu, boleh dina yang bermakna yang kekal, kan? Wa sawabiqul ma. Dah. Nyang boleh punya tu. Sampai sama lagi kelompok tu. Kelompok lima. Nyan apa yang tu? Sawa. Nyan apa yang kena kajian? Sawabiqul ma. La ta'rifu aswarat. Nah, enam tadi. Kemudian hikmah-hikmah yang kuat. Hikmah-hikmah yang kuat, atau kekuatan-kekuatan hikmah, atau hikmah-hikmah yang kuat, tidak bisa itu, tidak bisa meroboh ia akan pagar-pagar takdir. Jadi, nyoe bulan tajawab mendahulukan, mendahulu. Tadi dahulu, yang awal-awal kena kuat. Nah, segala cita-cita, dahulu-dahulu segala itu tidak mencari ia akan segala kota, kota takdir. Hamsa diterobos kota takdir. Iban yang takdir, nyan lahé. Maka juga nyan, maksudnya kehidupan orang nyan lahé. Hana tu lahé. Ya, hana tu lahé. Tu lahé. Hana tu lahé, dah. Yang nyan lahé. Maka bukan ureueng laju berhenti. Nyang putih, zaman nyan nyang putih, perasaan tu. Hanya mereka. Awak lewat pengalaman kaum kanak, lewat di nanti. Maka itu patah di putih, boy, boy. Ini barang jatuh, ini putih. Tapi yang nak pergi perut. Anjing kata punya. Hana buet nyan, tadi pada nyan. Dua, pada nyan, nyan yang galak hujan itu. Nyan yang galak hujan. Padahal dia stres. Nyan yang penting, nyan tu stres. Sampai nyan haji punya ada stres. Apa? Baik, baik, apa bukan? Dia buat pertama, tu pun pergi dah pegang. Ya. Apa selamat, eh? Baik, hana hubungan dia. Walaupun kuat, tapi kalau takdir tidak bisa dirobohkan, tidak bisa dirusak. Apa yang bagi lalu rumah? Cita-cita yang kuat atau kuat-kuat dan atau pengaban dan cita-cita yang tidak paham mausuf sifat pada mausuf. Kalau itu, awak bèk, dia mausuf, ma. Kita pun bagaimana itu? Cita-cita yang paling kuat, hikmah-hikmah yang paling kuat tidak bisa merubah akan ibaratnya terjadi dan yang terjadi, walaupun raya tahun yang terjadi hak-hak yang rugi, ada bagi itu, wah, mana rugi, wah? Apa? Cuba. Di mana rugi? Mana rugi? Bak bibi tu. Mana rugi? Ha, mana rugi? Ha, apa-apa yang diberi. Keluar itu. Maka kita, maka Jepang kita apa? Ini berbagai program. Berbagai program. Maka ini di Jepang, kalau berbagai program. Tu, mati. Maka Jepang ni, ya, kan? Ya, Na ureueng Indonesia, laén tu jak bagi ka maka Indonesia, na ureueng adat Indonesia, ya, di tenaga kerja, kira badaya, apa, pesantren, ya, pesantren, semua kamlah. Kayak tu memang tak fikir. Ya, bantu tu tenaga kerja apa. Ya, jawab mungkin untuk berdakwah, ya. Wah, ayat itu juga Quran dulu, ayat pendek nya, sebelum dia yang menerima dua kali. Ah, coba. Ini dah. Arif, ha? Arif nafsaka bitadbir. Ah, arif nafsaka. Artinya, senangkan olehmu akan dirimu daripada tadbir. Bukan, senangkan olehmu dirimu daripada tadbir. Hai, ka istirahat. Nah, ka istirahat, ka senang droe. Ka jok ka madu-adu. Aduh, dah program, program. Udah pun stres tu. Pada yang madu, sekedar ngaji, sekedar rencana, nah, tapi bèk dah buat rencana nyan, bèk tapi cuba tu belum, ha. Madu, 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 coba. Atur di rumah ni. Baik, senangkan dirimu dengan apa? Apa? Senangkan olehmu dirimu daripada, artinya dari berpikir dalam pekerjaan, dari rezeki. Nah, kalau pikir itu bukan. Bukan ngaji dulu, apa? Bukan di, bukan di KFB nya, yang bukan di nang, dan ikut, ikut memang masalah Amerika Peno tu. Apa tu ya, apa lagi dia ngaji? Tapi mana, mana kita? Amerika, Amerika Peno. Ni apa dah? Lain hak ngaji. Baca tak fikir, bukan lagu. Bukan? Bèk, hai fikir, bèk, nah, nah, hari istirahat. Senangkan. Bèk hana letih. Puji, segar. Watèe, watèe bukan hanya jauh, berpikir daripada berpikir dalam pekerjaan dari dan barang lainnya daripada barang yang ditakut dan barang yang diharap. Nah, nyoe, nyoe, nyoe mudé. Bèk berat. Hati-hati bagi bèk terlalu berat. Dan bukan konsep, bukan itu lagi lagi. Sekarang kalau yang dia akan, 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 udah itu, bukan, bukan, bukan itu. Pada lima, udah, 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 putih, Allah dan apa? Itu dalam, dalam, bukan, bukan itu, kamu balik, kau yang hidup, pihak anak, pihak ibu. Kuai ma, supaya bèk brôk. Mak timbul berat. Dan tumpul ke ibu beda. Brôk he jalan. Kan? Kau hikmah jih, berat apa pun balik lah. Balik, balik, biar darah. Rasa. Ha. Mui imam mui dia tu tadi kan. Macam ni yang tahu tadi. Oh, jadi anak galak ni yang cocok dengan model. Jajan Malaysia, yang tak boleh. Nyoe bèk, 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 kali pula, kali balik. Nah, nah, oh, ya. Tapi bèk sakit lalu balik. Jadi balik. Ha, apa dah? Aduh, apa yang kena? Aduh, berbuat, apa yang kena? Oh, rombak, rombak, begini. Rombak, begini. Dia ikut, ikut dia pun. Waktu ke rombak, begini. Eh? Jokowi yang masih ke rombak, ya, pada lima lagi. Jadi, punya, ha? Sedangkan dirimu dengan tadbir, artinya berpikir-pikir bèk berat. Ha, kalau pikir-pikir, artinya pikir barang yang lain daripada barang yang ditakuti, no, ya, dari majalah, barang yang diharapkan yang payah. Puji kembalikan olehmu kepada Tuhanmu yang memerintahkan akan dikau dengan tadbirnya. Nah, kiban pulang ada tu. Pulang? Pulang, Pak? Allah, ya, nak jalan, kan? Kita yang baik, punya, mungkin hakikat tubuh tengok. Nah. Dan kembalikan olehmu kepada Tuhanmu yang memerintahkan akan dikau dengan tadbir. Dan duduk engkau serta Allah. Nah, tu kata Allah ini, katanya di bawah kadam. Tidak, kadang hanya tapak kaki orang yang pergi dengan ikhlas. Duek mantong ureueng lôn dan seukatan pulang keu Allah. Bèk beuraya. Kon hayeu, bèk. Bèk gadoh, bah, no. Bah, aduh, pike keunoe, pike keudeh, hati keunoe. Bèk, diberi, diberi bak masa pencarian. Ah, nyoe ka cukup, ka dekat SD. Ka nyan dia, dia, dia. Ah, dah, dah. Mata cakap, ah, minta. Bèk, tiga bunoe, tiga puluh, tiga bunoe, tiga puluh, tiga puluh. Ah, apa? Fama, oleh karena itu, fama bihi ghaib, maka, dan jika oleh akan jadi bagi Allah dua, yang menjadikan bagimu barang yang telah diakui sebelum wujudmu. Rupanya, dan nyoe juga, juga, anak kah, dan ayu, aja, apa, dia, dia, mana, mana, apa, enak dah. Hukum nanti. Apa tidak? Ingat, ya, macam tadi, walaupun ya, nah, kabir, dia orang, ya, bukan hanya tapi, puji kita berjalan di bawah dah. Maka pertanyaan diberi, maka satu, satu, oh, satu. Nah, bagaimana berpikir, satu, bang mana, bang di, bang mana, mana tadi, macam mana boleh berpikir yang mana, yang ada lagi. Memang nan boh, tapi tak ada, ha? Wah, mana ni? Wah, pemuda na, berarti boh yang pakai boh na ni. Hana jawab dia. Kemudian tinggalkan oleh akan tadbir bagi Allah. Nah, dua yang ka beri daya dan ka sebelum wujudmu sudah ada ni. Sudah ada. Mari tinggal lagi, makanya itu pun, tapi itu bukan benar. Namanya kita selalu berjalan di bawah dan Apa kira-kira nyoe? Dan hana ureueng, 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 makanya ureueng meunan pun beugét gak turun. Gak turun, gak turun, gak turun, apa yang gak turun? Hai. Makanya, ingat gak. Ngon kita nyoe kuda, hai, kubur. Apalagi? Ayo, awak nyoe, jangan bantu apa, nah, kalau nyoe, nyoe duk tunggu di depan tu, wah, beli mah. Ya. Jangan kalau anak dia, mana ada gaya, mana, mana, hai, kita wah, itu masa kau ke, mana ada pengen kerja lagi. Masa kuah banyak, mana pengen apa, menggelo, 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 jadi, mampu, bunuh apa, bro? Karena orang ngomong, orang Ngon droe hai. Peue? Ngon droe hai, apa tu? Bukan dari peue. Hai, dah. Hai, jauh, jauh. Maka hana jeuet, hana kita nyoe beungèh jeuet, hana. Cuma, walaupun kan, tak baik kan, sebab jangan terbiasa. Jangan sekarang kita setuju. Apa? Apa? Nyang jameun nyoe tu dia, mana di makam, dia makam, dia. Apa, makam muraqabah, makam musyahadah. Ya. Nabi, dan Tuhan, baik, ya. Tuhan di Anas bin Malik, nombor Anas bin Malik. Muktu-muktu, tidur-tidur, kadang Nabi. Antum pernah Di Nabi kheun peue? Pakon ka peubuet, ada ka peubuet. Pakon hana ka peubuet, ada ka di. Nah, kan? Pakon? Karena Nabi terlalu, karena Nabi juga kembali kepada air yang benar. Kalau yang tak, maka dah belajar ke anak ini, baik kata iya. Iya, Nabi yang adalah satu pelajaran bagi kita menyerah kepada Allah. Kita tidak bisa mengatur. Baik anda tu apa? Belum. Cuma mungkin laku tanya ureueng, ureueng syariat, ureueng keamanan, ureueng sekitar lalu nyoe. Macam mana itu. Fama bihi ghairuka la angkata takum bihi fi nafsi subhanahu. Maka karena barang-barang yang telah diurôh lé barang oleh lé gata, nyang ka diberi geutanyoe oleh lé gata dari ganda-ganda gata. Itu tidak dapat kamu berdiri geutanyoe dari dirimu. Ata ka ipeugah geutanyoe pendek kan. Apa? Barang-barang nyang ka berdiri nyang barang oleh lain daripada kamu. Ha, Itu tidak kamu berdiri dengan orang berdiri. Maka orang berdiri dengan dia, nah, dengan dia lah yang mudah ikhlas dekat dunia dan akhirat, maka yang kau berdiri padanya bagi dirimu. Nyoe ka jauh, ka jauh. Ha. Jauh dari Allah, jauh dari Allah. Ha. Buat yang ka jauh dari Allah, baik jauh dari nyoe. Jauh, yang ngadap dia. Ha. Yang kurang itu. Lagèe dia, payah lagèe dia, nyoe na jadi dalam upah pucok péng, pucok péng. Yang boleh jadi lain, yang buat adalah macam. Ha. Ini jadi péng itu. Pakai lagèe mana tu? Ha. Jadi apa yang ka diurus dia, nyoe jadi. Amang-amang dia berikan, la taqumu bihi dina, la taqum bihi dina. Apa saja yang ka diurus dunia di lain kata yang di Allah dan kata, ya, jangan kamu urus dunia begitu. Baik, untuk pandai hana guna. Lagèe pikir di roya, ka urus bajèe, ka bajèe urat, ka ni. Ka jangan, apa ya, bajèe urat ni. Ya, ini banyak juga. Ya, supaya kan, loya. Baik, tapi dia siapa yang ada? Ya. Dia akan merubah, maka orang yang berdiri dengan dia lain, dalam hal daripada segala perkara dunia, dunia, bukan, banyak kali untuk Allah dan akhirat, pula akhirat, pula daripada. Maka jangan engkau dirikan padanya bagi diri. Hei, kasih. Kasih Allah. Kasih mana? Kasih Allah. Bertanya mau betul. Betul, betul. Dia betul, dia dari hanya, hanya, dari itu karya. Macam betul, dia. Ha. Ha, ya, betul. Ha, maka lagèe hana kelihatan kepada putra yang terkait tugas lau. Nah, tu. Ha. Ya, kamu. Gimana? Coba dulu, mama, mama, mama. Mama, mama. La taqum bihi binafsika. Barang yang berdiri dengan oleh lainmu daripada kamu, jangan kamu berdiri dengannya bagi diri. Barang yang ka diurôh lé gob geutanyoe, nyoe bèk geutanyoe taurôh keu. Wajéb buet droe taurôh, bèk buet. Nyan ni ada tunjuk. Nyan ni jangan engkau jadikan bagi dirimu, nah, sidrah daripada tadbir, sidrah dan bi'u. Tadbir. Mubi'u bèk nyoe. Nah, bèk jadikan dirimu tu mubi'u dari tadbir. Maka adalah meninggalkan tadbir itu adalah engkau mulia. Nah, kumpul-kumpul. Maka meninggalkan tadbir itu adalah engkau mulia. Nah, nyan ka tu sifat apa untuk tinggai tadbir. Tapi dia dan dia pasti ada sifat rububiyah. Rububiyah sifat ketuhanan. Suatu gob. Kemudian menerima. Jadi, hana ada tadbir, nyan ka termasuk nyoe rububiyah. Apa? Ibarat ini, nyang ke, tinggal. Jadi, jauh kemudian, tinggal ya. Hana ada tadbir, kita semua kemudian. Lagèe tu, syekh, lagèe mana kena, syekh yang paling beri sumbangan. Soalnya dia paling beri sumbangan, oh, yang paling ulôn dayah, oh. Nah, nyang paleng tulông dayah soe adalah ureueng nyang masyarakat dayah sendiri yang tidak berbuat kejahatan. Hanya berbuat ini satu pertolongan. Jadi, kita harapkan dia dayah nyoe, itu punya nubi pertolongan. Siapa yang paling baik pertolongan? Hai, kita dulu. Kau. Nyan pertolongan nyang paleng, han peubalu dan nyan, han pertolongan. Kon itu payah hukum itu payah tu. Nyang laén tanpa bantuan pertolongan peue? Peue? Hana. Jadi, hana meukaru, mengelakkan diri dari meukaru. Nyan saboh sumpah. Jadi, kiban kan peugadaian. Dia bantuan hana, sapeue. Sapeue lah, bahkan dia udah lagi. Nyan, nampak dah, hana nyang baru. Sumbangan paling menagih bangsa Indonesia nyang paling laén sumbangan kepada negara soe? Ureueng nyang hana peugah. Nah, ketenangan yang diciptakan oleh zakat itu suatu bantuan apa itu? Bantuan moral, apa? Nyan, nyan ini, tapi begitu. Nyan, sebenarnya, nah, tapi hana juga satu kena, nah, kan? Jadi, oleh karena, lagi, nah, itu pahala bukan. Itulah. Yang paling baik, ya, di bawah aras Allah adalah ureueng agam di sirup di ureueng inong yang punya kecantikan, tapi dia tidak mau karena takut kepada Allah. Makanya ibu perlu di rumah. Nyoe ngai kubur ni, ureueng tinggai. Ngaji, ha, kan? Jadi, ureueng tinggai hana kacau, nyan paling keren, umpama. Nyoe ureueng beusangkot até keu meuseujid, ka boleh. Tapi nyoe na ureueng nyang tujoh droe ureueng dari, apa, dari tujoh droe ureueng nyang duduk di bawah naungan Allah. Ureueng agam, ureueng nyang agam. Ureueng agam, ureueng agam, di meuseujid nyang di zaman dulu, aneuk sekolah. Tipu orang, ya, aneuk itu wasiat. Nyan duduk. Oh, nyan nyang di duduk dan dua di Allah. Oh, ngai kubur, ngai ingat. Jadi, jasa na, jasa kubur. Jasa di, hana peue-peue lé, hana peue, nyan satu sumbangan. Alhamdulillah, baiknya alhamdulillah, kita pakai, alhamdulillah. Pada suasana yang tenang, hana, alhamdulillah. Apa saya? Hana sakét tu. Alhamdulillah. Baik, pakai kehidupan, alhamdulillah. Lu dengan pakai, ini baru dengan apa, dan aja saya. Baik, benar lah. Ha, maka pada itu jaga dengan alhamdulillah ahyana pertama. Pokoknya ini aja deh, belum jadi. Ha, jadi leubeh paling menjadi enggak aku paling dari anak lebih mampu. Apa leubeh dia belum paling apa? Mungkin, hanya ilmu, bukan ilmu aku. Amai ilmu. Nyang lagèe ureueng nyoe sa raja. Nyoe raja kuasa. Kan dia tahu bukan kuasa, kan dia kuasa, kuasa ni, dia terendam. Di balik belakang, dalam dalam. Ikut dalam ada orang yang kuasa, itu dia 20 kilo. Tapi dia masih satu. Bukan karena aneh, aneh aja kuasa ni. Baik, ya, macam-macam tanah, tujuan, orang. Kata Sahal bin Abdullah radhiyallahu anhu, tinggal olehmu akan tadbir, tinggalkan oleh kamu tadbir, itu ikhtiar. Maka bahwasanya keduanya itu menganugerahkan keduanya atas dunia kehidupan mereka. Baru kan, tinggalkan oleh kamu dan tadbir, ha? Tadbir ikhtiar. Maka bahwasanya keduanya itu menggerakkan keduanya atas manusia kehidupan. Ikhtiar, tadbir, ini adalah untuk menggerakkan semua. Itu ingat, ulang kata. Dan kata Syekh Abu Hasan Syadzili, jikalau ada, jikalau pulang, jikalau didapat tiada daripada tadbir, maka tadbirkan oleh kamu, bukannya tiada tadbir kamu. Hana tadbir, nyang tahu tadbir. Hana ada tadbir. Apa? 600 nyan waktu, pun urusan raya, hana Tuhan, hana geubunoe. Kurang pukul 8, ke surga tidak ada geubunoe. Hanya buat konflik ulama. Ha, kenapa dia pukul 8? Udah hana. Waktu hana, jadi hana kan, apa? Nanti. Nah, ini. Dan katakanlah dia orang yang engkau ikhtiar akan fardu daripada kamu dan tiada oleh bahwa dia ikhtiar. Nah, yang, oh, jangan engkau ikhtiarkan sesuatu daripada kamu dan tiada oleh bahwa tiada ikhtiarmu. Hana ikhtiar, oh, dia. Benar-benar. Dan kata Imam Razi radhiyallahu anhu, lama lagi ada hamba itu tasarruf, dikatakan baginya jangan engkau ikhtiar dan jangan engkau jadikan sedekah jamu. Nyang geutanyoe macam tasarruf, macam bisa menggunakan, bisa ureueng bekerja, nah, nyan nyoe. Nah, lagèe nyan. Bèk ikhtiar, dan jangan engkau jadikan sedekah ikhtiar. Nah, selama ada hamba itu tasarruf, dikatakan dunia jangan engkau ikhtiar. Dan jangan engkau jadikan sedekah ikhtiarmu. Tapi hingga arif, maka apabila jadi Allah arif, nah, arif, maka dikatakan dunia jikalau engkau kehendaki, maka ikhtiar engkau. Dan jika engkau kehendaki, maka tiada ikhtiar engkau. Karena bahwasanya engkau itu, jikalau engkau ikhtiar, maka dengan ikhtiar kamu engkau ikhtiar. Dan jikalau engkau tinggalkan, maka dengan ikhtiar kamu engkau tinggalkan. Maka bahwasanya engkau itu dengan kamu tidak ikhtiar dalam meninggalkan. Inilah makam yang termulia. Meunan, kira-kira meunan jih. Hana ka ikhtiar, nyan saboh ikhtiar, kan tak sengaja, kan tak dia sengaja. Hana ka usaha, nyan hana usaha, saboh usaha, bah hana usaha. Dan kata Ibrahim Khawas radhiyallahu anhu, bermula sekalian ilmu itu dalam dua kalimat. Ilmu dalam dua kalimat. Pertama, jangan engkau berbuat barang yang telah dikafakan, kafakan, tidak, kadang bertemu, kafa bertemu. Ya, jangan engkau berbuat barang yang telah dikafakan engkau, yaitu rezekimu dalam dunia dan akhirat. Hai, peue nyang ka geutanggong nyoe na, bèk gadoh beuh. Bèk, jangan engkau beratkan dirimu dengan berpikir, bèk gadoh katu nyan. Ya, barang nyang ka dikafakan, ka geupadaikan kana soe tanggong, nyoe bèk gadoh katu, katu. Katu, katu, katu. Nah, nyang keudua, Ibrahim. Nah, ilmu ada dua kalimat. Pertama, jangan engkau memberat barang yang telah dikafakan. Peue nyang ka lheueh geukafa, nyang tanggong bèk ka peuberat droe. Rezeki bèk peuberat droe. Mak peue jih? Peue jih Tuhan, kan ka lheueh. Tapi hana jih saboh beban mantong. Apabila hana hasé, tidak ada yang. Ya, karena beda meunyoe ada geutanyoe ada, nyoe na, nyoe beutôi nyoe rezeki ada Tuhan. Watèe hana rezeki, hana rezeki Tuhan. Tapi keluar. Maka watèe mau watèe sempit, coba, apa coba? Apa saya coba? Bèk bak puléh, ha. Jangan kata prank. Oh, jangan lagi, ada mau lagi. Ubat. Ka tamah, kadang-kadang ka puléh, kamoe. Bukon lagèe nyang ubat, lagèe ubat puléh. Nyang muphom, nyang reu. Bukon ubat. Peurintah Nabi nyang awai, ka puléh. Alhamdulillah. Hana puléh, hana pada. Apa? Apa? Ha, nanti lagèe berpanggil jadi ada yang ada dalam kubur. Ha, Jumat, Jumat. Ha, Awi, doa, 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 doa. Nyang dengan doa, di depan mana salah, hana betul. Tapi kubur nyang dalam kubur satu di, it'am dimakan pakai nasi. Ha, ilmu doa dipakai nyang kai baju pun pada apa? Ilmu doa nyang boleh makna, hana tu kopi. Pameo tak satu di, meo tak dalam kubur makan kubur. Meunyoe teurimong, alhamdulillah, teurimong, pakai. Meunurot nyan. Apa? Keu peue buet? Apa dia? Dia apa dia? Hana dia, apa? Apa dia? Apa dia? Dalam ilmu. Man hadara majalisan ilmi barakatuh, raja majlis ilmu. Ai, apa dia? Kan dia kata dia majlis dia. Uji di tidak kurang maru, yo. Itu yang dia ada. Undangan hana kita tadi, belum mulai. Ya, mungkin ya, jadi, ya, oh, ini ada beda antara majlis ilmu, majlis taklim, majlis tadrib. Beda. Acara kita sebut, sebut. Ya, saya kata, ya. Oh, yang mana benar? Beda yang mana benar, yang mana benar. Jadi, kita percaya hana teupeue oleh dan beujeuet oleh. Hana peugah lalu balik, nah, beuet dan beujeuet. Nah, hana beujeuet. Maka lagèe nyan, kenapa? Nyan majlis, bukan majlis taklim. Tapi mau majlis, bukan majlis beujeuet. Nah, apa? Beda. Dan dikatakan oleh Allah dalam ilmu dua. Maka, kedua, jangan engkau sia-siakan ilmumu. Nah, bagi Allah, barang yang telah disuruhkan engkau, dan berjabah engkau pada barang yang telah Dia beri bagimu. Nah, kedua, ilmu yang kena, mai. Ilmu kana, ha? Mai nyoe kana, ilmu nyoe, ilmu cuba. Mana jalan, jalan, kerja, kerja, nanti bayar, mai tu. Kerja, kok ada, ada. Apa kaitannya? Oh, bukan ilmu. Pertama, maka dia jahil, malu cuba ilmu Allah dan kerja, dan ilmu dan malu amal dan bisa lebih kurang lah. Oh, na peudeh ngajar, peudeh jalan. Peudeh jalan, ini, alhamdulillah. Bèk meubuka ni, dah, peudeh jalan. Nyang ka, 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 teuma, jemput, jemput, anak, ka, teuma. Jadi, iko jawaban, ka, dia rumah, ka. Ayo, dah, ayo, dah. Macam mana ada, kira pada nak, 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 nak. Ha. Pulang, pulang, dia, mungkin dah, kira dah, ada ni. Maka, yang nonton, bu. Ha. Apa? Nah, lagèe sejam dah, kata di pakam tadi, kita akan haru, kuat tahu main pada. Nya, kita akan haru untuk bin, apa kata, dan yang semua. Kenapa? Hanya, hanya, hanya pada, hanya, tapi kepala, lagi ada kalau pakaian, bukan muda-muda, bukan, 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 pada yang lain, mana, ya. Apa kau? Innamal a'malu. Oh, pada yang boleh. Ha. Lagi ada apa? Apa, apa? Aduh, baik, pertama sunat Nabi. Yang kedua, menjaga hubungan. Yang ketiga, mengajar. Ha? Ini kan tak kuat. Ibu pada boleh. Saya sampai boleh pergi. Sunnah Nabi saboh. Nyang keudua, beuinfak. Beuinfak itu peudalam daripada kejahatan. Nyang ketiga, nyang beutôi. Nyan begitu gaya nyan, gaya Allah, ka na paham. Tapi meunyoe nyan hana, nah, beuna hana, hana, oh, ayo, ayo, ke dia, daripada hana soe tunggu, kayaknya, alasan dia, ya? Tunggu, ya, tunggu, ya. Tunggu, ya. Ai, nah, kerja oleh, oleh nyoe bagaimana? Jauh nyoe, bina awai kamu, nah, kuang tu, tu, iya. Kau cuba ayo, Bang. Yo, bina, bina. Nah, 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 hai, betul ni, karena, karena, karena. Dia punya imajin untuk sunat Nabi, dan Nabi nak kawin, dia nak kawin. Maklumat Nabi, Nabi, yang ketiga Nabi, yang kedua, mangat infak, karena infak bukan dari kala dia, oh, kala ni, kala sile, oh, ni, kala. Nah, itu yang kedua, bukan kena, kena, kena. Kaya mandum na infak nyan, nyan kan. Kamu teupeu dah. Apa nama aku, aku ni? Oh, oh, Ya, ya, poin na. Belum. Belum, ya. Kalau, maka kau bayangkan. Nah, maka jikalau engkau memberikan pada tiap-tiap daripada keduanya itu, maka engkau sejahtera basirah dan bercahaya sejahtera. Meunyoe dua peue nyang wajéb nyoe na tapeuduli, dan pernah mana gagah tapikir-pikir, nyang dianggap tanggung lé Allah nyang aja, teuma keu dunia dan akhirat pulang bak Allah. Ya, cuma dia cuma perintah, kan ya? Ya. Laén pulang bak Allah, meunan jih. Nah, amal ilmu nyang ka na, sama nyang keunan mantong, meunyoe na nyang meuteumé memberikan taufiq kepada keduanya, maka adalah engkau sejahtera basirah hati dan bercahaya sarirah. Basirah, sarirah, nyoe adalah dua yang tersembunyi, yang nyoe nurani, betul? Betul, jadi nurani itu, nurani. Beda batin. Ini, enggak beda batin. Batin, batin. Ya, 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 bak basirah, bak basirah, artinya bak nurani. Nyoe nurani, nyoe bercahaya, inoe tu timbul sifat kemanusiaan yang sempurna. Kadang-kadang nyoe nurani nyoe hana bercahaya. Yang kedua, nah, apa itu, kan, nyoe nurani. Jameun ureueng dagang teungku laju, hantom patéh ie bak keudè. Pakon? Karena ureueng jih ie keudè harôh na sén. Kadang di ureueng na sén. Cepat deh, Tuhan. Yuk, nyoe droe keu gasien. Jih kaya, peh. Nyoe nan lôn kaya, peh. Jih ie bak keudè. Ha, nyan jameun hantom deh ie bak keudè. Keudè saja nyan ureueng nyang na peh. Nyang jai. Mantong lé bunoe. Nurani nyoe ka padam laju. Ka teupeu dia keudè. Ha, kan? Kalau manfaat itu hikmahnya, nyoe geutanyoe harôh pakai meuh pakon, picah até ureueng gasien. Pakon meuh nyoe bisa leumo-leumo lé ureueng gasien, maka nyoe meuh nyoe tapakai. Nah, ureueng gasien nyoe picah até. Maka hana geubi pakai meuh. Nah, nyan sampai nyan. Nah, maka geutanyoe sampai nama dia pakai meuh bak kubur, bak kubur. Bak ujana, bak ujana. Pakon? Picah até, tiga beri kaya. Nyan ina ujana itu kan tujuh. Maka, nah, baik. Untuk menjaga hati kita, hati peduli kepada hak-hak dari manusia. Apa? Kan? Jadi, meunyoe bak jameun kon hikmah lagèe nyan hana geupakè meuh bak ujana jadi. Memang tak jadi, ada dia buat apa? Kalau nak jadi. Ya. Nah, maka hana jameun. Inoe hana lé, kadang-kadang bukan kaya. Nah, aduh, kakak. Hana kita. Nah, kadang-kadang kau juga pedih. Oh, kubur, kubur. Nah, PFP buat. Tak ada bangunan, tak ada bangunan lagi. Apa? Apa? Cakap yang mana putih, yang apa kena putih, dia bro. Nah, ini kaya dia jadi. Oh, ini apa yang dia? Nah, apa pun juga, ni awak cakap dia. Nyan teuingat nyan lucu. Ha, nyan tadi nyoe. Inoe ka lheueh ureueng agam. Ka ureueng, kok ureueng agam. Ka ureueng agam. Ka pelajar agam, pelajar di, hari ini. Ini gambarkan, gambarkan, baik. Ayo, diberi ini, ini, dan lain, baik, dan guna, ada. Apa? Apa? Karena biasa begitu. Nah, mana apa biasa kita pakai. Yang kedua, akan pertama. Nyan harus pakai meuh bak keu ya. Mak pakon harôh pakai meuho belakang, hana lé nyan. Maka baru-baru nyoe na lam saboh, na sidroe dokto, na sidroe sarjana di Amerika. Watèe jiteliti makmum bak lubang mulia, na saboh zat yang akan membunuh kromosom dalam ulama. Kromosom di dunia. Ha, jadi ulama dipakai ipoh di lubang mulia. Makanya hana pakai supaya karena ureueng kaya bibi, bèk sampai lupa bibi. Ha, maka baru beliau, baru ini sadari lebih agama Islam dan sebagainya, supaya jangan mengganggu kromosom bibi manusia dalam dunia. Ureueng nyan hana masalah, pakon dak na hai poh hidup dulu ipoh, tapi nyubiet katanya pakai dulu. Nyang dia dah boleh dia, dia pakai nyubiet bekas-bekas tu. Jadi hana hidup dia nyan, ureueng nyan tadi. Nyan hasil penelitian, betul. Cuba-cuba, betul. Nyan kau, nyan orang tidak menerima pikiran, oh, ada orang. Nyan keu, ya, nyoe mah. Kabeh, apa kan? Ah, dia betul. Ijtihaduka fima ubina laka. Ijtihaduka fima ubina laka. Wa taqsiruka fima yutlabu minka. Wa taqsiruka fima yutlabu minka. Dalilun. Dalilun. Ala intimasi basirati minka. Ala intimasi basirati minka. Nah, jadi sama ya. Nah, sama. Bèk dia bentuk pun teh, panyoe tadi, nah, apa nyoe, bèk lalu. Pada SMP macam sakit, pada SMP mula macam sakit. Apa nyoe? Dunia pikir pasal apa? Nah, apa? Nah, itu dia apa ya? Awak-awak pejabat-pejabat kadang-kadang dia pai. Yang tu, yang tu kan. Karena anak-anak tu boleh ikut ni. Boleh apa? Oh, coba saya ya. Ijtihaduka fima ubina laka, wa taqsiruka fima yutlabu minka, dalilun ala intimasi basirati minka. Buat ini, sesungguhnya bersungguh-sungguh oleh kamu, bersungguh-sungguh engkau pada barang yang telah diakui bagimu. Nah, yang telah diakui, yang telah ditanggung bagimu daripada rezeki. Aduh, tidak begitu, bro. Padahal kan jamin. Jamin. Hanjeuet nyang dua nyan hana soe. Dan baru. Ha, tujuh dulu tu. Tujuh dulu. Dari mana rezeki? Ibarat dia, rezeki kadang bawa hana apa-apa yang nanti dari ilmu. Dan tak sentuh pada barang yang telah ditutup daripadamu. Dan itu pun yang ditutup, hana danau, hana keusian, hana dapu. Nyang geuyue ibadah, gadoh hari. Nyang geuyue ibadah, gadoh nyan seurangkat tu ka ina. Gadoh ija barang nyang, nah, taksir kau pada barang nyang ditutup, hana tapeuduli daripada ibadah. Ibadah nyang ditutup nyan dan lalu ibadah ditutup nyan dan dua gadoh dalam dalam ka ina. Menundukkan atas ketiadaan yakinmu dan hapus mata hati daripada kamu. Nyan tanda ureueng yakin keu Tuhan. Tanda mata hati hana lé beureusi. Atra tanggong ka hana nyan dalam kamu. Atra liu, atra teh. Ha, atra liu, atra teh. Atra tanggong, tak kalah, tak kalah. Ha, nyan tanda ureueng Dari ateueh nyang peutama, dan dari ateueh meunurot adat keuadaan yakinmu dan hapus mata hatimu. Ka habéh mata hati nyan, tapi ka keulap. Nurani nyan, tapi ka keulap, makanya ka nyan, seperti mata hati nyang ka udah. Di antara salah saboh daripada ka mata até, meusungguh-sungguh ata nyang ka geutanggong, tapeusé ata nyang keu, hana taruek ata nyang keu. Beutôi, lé peubuet rôh ulama. Lé peubuet rôh ulama. Peubuet di makanan jih, tapi makanan senian. Buet lah makanan apa? Lé peubuet. Nah, ya, nyang dulu peubuet tu. Nah, ibadat peubuet. Nah, makanan kacang, oh, maka bèk peugah makanannya. Nyang peugah, oh, apa? Ya kan? Ulang. Karena bahwasanya mata hati itu nur. Nah, yang dipertaruhkan Allah Taala akan dia dalam até nyang keu al-ilmu nurun. Cahaya hana dalam até nyang mengetahui dengan dia iradah Allah daripada hamba. Itu pun iradah Allah, nah, itu pun dia daya. Apabila ada muka hati itu telah dibasuh dengan air muraqabah dan telah dibersihkan daripada kelihatan riya. Nah, ya, nyan dijaweueb teungku nyang mata até adalah cahaya nyang dipeubuet lé Allah lam até manusia. Nyang teupeu deungon dia iradah Allah, nyang iradah Allah deuh bagi meunoe iradah lé Allah. Nah, daripada hamba. Apabila ada muka hati itu telah dibasuh dengan air muraqabah dan telah dibersihkan daripada kelihatan riya. Pajan masa lagèe nyan, meunyoe geutanyoe ka na air muraqabah. Bagaimana rasa kita diintip, perasaan kita ada orang yang pantau. Kadang-kadang ni, dia lalu dari itu banyak. Apa? Pantau dulu. Hana kecuali dalam baru mo. Dalam rumah. Mana ke? Dalam baru, yang baru itu pun yang ke kalau dulu mah. Salah. Jangan. Anda di situ makan, situ makan. Jangan di situ makan. Pergi dulu yang tu. Bahkan dalam baru lagi, karena dalam ilmu muraqabah. Di lu eu, ini lagi na muraqabah. Beutôi hai nyoe na muraqabah, ka'annaka tarahu fa innahu yarak. Bila keadaan nyang geukalon lé Allah. Beuna rasa kalon lé Allah, berarti jangan nyoe kana makam muraqabah. Bersih lagèe nyoe, lagèe ilmu kana keudoi. Tapi nyoe rasa nyoe hana muraqabah manusia nyang bebas. Tajalok meunadi muda, wéh, mulai bangai. Jalok hana muda, manusia hana rasa droe muraqabah lagèe jalok. Dan jangan hana dicuca. Nah, dak muda ka butuh bola sikilo. Nah, moto lalu di jalan, nah, kejadian lalu. Nah, habéh moto, moto Hiace nyang dulu enam tahun tu. Bola sikilo. Boleh main lima. Apa? Nah. Main ni bola sikilo, mungkin main, mungkin main, mana dia. Nah, sana, beutasa dipantau oleh MTC beutôi. CCTV. Meunan rasa CCTV. Maka saleh ureueng nyang jaga CCTV. Beuna lagèe nyan saleh ureueng. Arti Allah pantauan Allah. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Iya. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Nah, seakan-akan kita musyahadah Allah. Hai, kita musyahadah. Oke, beuna perasaan kita yang Allah ni ada. Mandua hana musyahadah muraqabah. Dia manusia preman. Bebas. Muslim na yo. Apa? Nah, nyang lagi ada ureueng. Ada ureueng karena na muraqabah, na musyahadah. Berarti muraqabah, rasa dia dipantau oleh Allah. Rasa dia dipantau oleh ilmu Allah. Rasa dipantau oleh sama dan basar Allah. Nah, maka Nikmat teungoh karena makanan, minum barang, minum bila, nikmat. Lain hukum, hatta yufariqu ma yuhibbuna. Nyang penting bapak-bapak dengan ibu minum, ibu minum, ibu minum. Pakon berhubungan dengan iman, iman hana terasa dipantau oleh Allah. Hana terasa Allah Taala nyang sifeut sama, sifeut basar, sifeut kalam, sifeut putra hana. Tapi bebas. Nyang keujiek tu bebas nyoe akibat daripada hana iman. Nah, mat pada iman, ada Nabi jauh. Maka Nabi jauh, karena Nabi jauh. Innallaha yuhibbut tawwabin, taubat. Aneuk jasan, timulah lah gadih, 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 gadih. Apa? Kan ilmu itu. Maka polisi manusia hana payah, polisi manusia nyoe rasa kita syah dan murah. Nyang karena até bunoe ka geugeurah dia muraqabah dan geuratang até nalé, dan karena inilah istighfar. Nah, karena inilah istighfar pada yang lain daripada Allah Taala dan mengekalkan daripada yang dikehendakinya dan memadamlah cahaya hati dan membukakan akan hatinya. Maka sedianya atasmu, nah, melazimkan muraqabah dan muraqabah dan mohonkan olehmu kepada Allah daripada anugerahnya. Nah, nyoe kurang terasa kita dipantau. Rasa kita dipantau. Nah, baik, pantau. Baik, pantau, ini masalah itu. Nah, jadi, kubur dia dekat. Tapi hana keuneuk pantauan ilmu Allah. Kubur dia dekat, mana nak kalau Allah. Apa yang hana kalau, sedangkan Allah saya memberi. Tak, baik pun dah. Tak, tak ada. Tapi ya, ya, ya. Kalau ada, oh, baik dah. Apa nama Nabi? Apa dengan kita? Oh, Nabi? Ya, ya. Kalau nak ya, saya makan. BBU ada ni dikit. Bom lama. Itu karena ini negara bom lama pelantinya. Itu di mana? Di mana? Baca, oh, oh, oh. Bagaimana? Hanya beda karena dengan adanya kita jaga batasan-batasan Allah, maka Allah kita mereka yang kita beri anugerah. Nah, apa yang dikasih yang kita oke. Tapi jujur, nah. Kata Syekh Jamaluddin, nah, Jamaluddin. Nah, Jamaluddin, nah, kitab ni. Kata Syekh Jamaluddin rahimahullah, bermula suatu yang diakui bagi hamba itu, ada yang diakui, yang ditanggung kepada hamba, yaitu rezekinya yang hasil dengan dia mendirikan dunia di dalam dunia. Ha. Ada rezeki nyang ka geuakui, nyang ka jamin dalam tanah kita nyoe. Ha? Nyan keuh rezeki-rezeki nyang hasil merdeka di dunia. Na tapeudong droe teuh, droe keuluwarga droe, keuluwarga droe dan keuluwarga di dalam dunia. Meucukupi dunia, hana payah takot tagoe, hana payah tagoe. Nyan rezeki nyang akan tanggung jawab. Kenyang dan ada keadaannya diakui itu bahwasanya Allah Taala mengakui pada mereka itu. Dan selesailah segala hamba itu daripadanya. Meunyoe ka na rezeki, ka selesai. Dan tiada dituntut daripada mereka bersungguh-sungguh di dalamnya. Hana peureulée bersungguh-sungguh. Ya, bersungguh-sungguh di dalamnya. Hana. Nyang karena nyan ka geutanggung lé Allah. Dan suatu yang dituntut daripada hamba itu amalannya, itu yang dituntut. Amalannya yang sampai dengan dia hambanya kepada berbahagia akhir. Dan arti dan harta keadaannya yang dituntut itu bahwasanya diwakilkan kepada iktisab hamba bagi amal itu dan bersungguh-sungguhnya di dalamnya. Dan menyalakan akan caranya dan segala sebabnya dan segala waktu. Meunan cit amalan nyang geupeue tanyoe amalan nyang sampai amalan nyoe bisa berbahagia nyoe di dunia, di akhirat. Nah, dan harta keadaannya yang itu, dan harta yang itu pokoknya diwakilkan kepada, nah, dia bisa hambanya dengan harta hamba, amal yang segalanya. Dan menyerahkan segala caranya, dan amal, dan tempat-tempatnya, dan waktunya, beda pula tadi, beda yang pula, yang bilanya salah-salah. Jadi, amal harta, harta yang adalah tergantung baik kita, karena salah-salah. Tapi yang dengan betul-betul beliau adalah amalan. Sedangkan harta yang untuk kehidupan, yang harta. Maka dia mau kaya, yang punya, sedang. Ya, harta nyang ditanggung nyoe, bèk that tapeusunggoh-sunggoh. Nyang paléng tapeusunggoh-sunggoh, harta nyang beutôi. Ha, sebenarnya apa? Ijtihaduka fima bainaka, wa taqsiruka fima yusabika, dalilun ala lima sifati. Beusunggoh-sunggoh, berat-berat pada barang nyang ka geujamin lé geutanyoe. Taksir geutanyoe pada barang nyang menuju bak geutanyoe, dikeudali ka teuhapus mata keupada keulampuan wajéb, bèk that takalon, bèk that hana geubi, bèk that. Allah bèk that takalon, ata kana, wa ata nyang itu nyang murah. Nyoe, nyoe. Nah, ibadah. Peue nyang geuyue? Ibadah. Ibadah. Nah, ibadah jai, watèe. Nah, ibadah keudè, ibadah sunat. Ya, itu lah. Makan tu, turun malam, watèe, kurangan, sudah. Nyang laén aja ureueng nyang beri, coba tambah lah. Turun malam baru sembahyang. 17 rakaat. Coba, apa tu, apa jalan, apa tu, macam, macam minta, ya, namanya ni. Ya, kan? Coba tambah. Gohlom luhu, jadi luhu, gohlom masa, jadi masa. Tambah undi. Nah, nah, saya kata tadi, pasal ini kan. Dibanding yang baik, saya memang baik banyak ni. Ini yang untuk saya. Nah, nyan abang, oh, baik. Udah debu, baik-baik, tanya dengan syangka kasih Allah. Guna ibadah dan guna sebab-sebab yang menarik rezeki. Sidroe nyoe, abah, abah laku, laku. Ah, abah laku, oh, oh, laku. Ah, ya, ya, abah laku nyang kopi. Ini kena ke dalam keluarga. Kerja katanya. Kayaknya aja ke lama. Ini boleh apa? Ya, boleh. Ya, ada cukup kesal lagi, kekurangan boleh. Dia boleh, saya makan rasa yang boleh. Boleh yang hidup boleh ha. Kumpul. Ha. Orang kan. Dah lagi boleh ya, macam percaya. Ha, boleh ya. Dah lagi. Yang dah lagi dia orang. Meunyoe diberi dia kan di kamar ya Allah Taala apa? Sebab tu sebab. Ha. Dan beureumbu, nyang mita lagi sampai lagèe, lagèe dagang, lagèe sisi dagang. Pasti dagang, jaga market, jaga market. Oh, yang market, yang betul-betul pun dekat. Nyang bui, nyang bui, nyang bui. Nyang bui, betul, betul. Kan kalau ini menaiki, kan ini punya. Apa? Ai kan? Wan, mau bina dia pulang yang banyak daun. Yo, peureulèe daun, bak kuih. Ha, peureulèe daun, buet nyang bisa, ha, nyang na péng, nyang na tamah, dan hana merugikan nasabah. Bèk dari, bèk dari nyoe, pakon, pakon ureueng pakai reda nyang kaya itu. Jangan pakai tu, urang apa ni? Nyoe ni pakai, nyoe yang, oh, ya. Mudah, ada betul sama dengan yang. Apa yang orang? Nah, padahai ureueng makan bunoe, Jeuet bèk ngon jeuet geucangkot, geuleuboh, cangkot, geuleuboh, cangkot, geupayet. Geupeuduek pakai, beukana. Saya pernah nonton keudè. Geupike cara nyoe kon agama. Kalau di agama, tapi keubalah mita deungon nyang susu, deungon Islam jauh. Nyoe, nyoe, agama nyoe, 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 bukan ada, ada, ada. Nah, ini kan bukan cara lagi. Nah, jauh, bakui, jangan jauh. Jangan hai, hai, kui, ada kui, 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 lagi, ya. Nah, jadi, nah, ada apa? Kui, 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 oh, aduh, nah, kui, tadinya. Oh, ya, ilmu, ilmu bab nyan, apakah meurunoe karena nyan dua betul? Bukan malaikat, mana ya, kalau ya. Ai, ayo, ayo, ayo. Bèk aku dah ni, ayo. Boleh. Apa? Nah, kalau dia di bawah, hana gaji, tapi pèng memang lebih sakit. Minta, bukan duit, kata motor, kata motor. Nah, dia bukan. Nah, bukan duit, bukan duit. Oh, yang kata, dia boleh, dia boleh. Jangan hanya itu dia yang. Nah, pakai berapa? Apa nak? Dia banyak yang makan, dia, begitu. Tapi, dan kata Syekh Sahal bin Abdullah, bermula bagi jamaah itu ada tiga perkara. Nah, dia perkara apa? Yaitu taklif mereka pada hal mereka dan memberikan daripada hal mereka dan rezeki Allah atas segala hamba itu tiga perkara. Apa? Tawakal atasnya. Nah, berarti tawakal, menyerah diri kepada Allah. Keberhasilannya tergantung pada tangan Allah. Geutanyoe hase, geutanyoe lemah. Kiban dengan tawakal. Yaitu tawakal. Tawakal menyerah diri, menyerah diri keputusannya pada Allah. Ha, cocok pula tadi. Ha, lagèe itu. Contoh, duduk di bangai. Duek bangai, pulang padang ko. Nyoe rezeki kamoe, rezeki mak, rezeki kamoe, rezeki mi. Nyan tawakal. Nyan. Nyang pun ureueng keureuja, pulang padang Allah. Keureuja nyan, alhamdulillah. Nyan tawakal keu Allah. Di pangai dia ni. Nyan, nyan tawakal tu. Tawakal. Ya, tawakal sesuai kita laksanakan sebab-sebab. Nyan baru ikut tawakal, bèk tawakal. Arti menyerah diri kepada Allah, mengaku diri adalah orang lemah, orang lemah yang mampu untuk menghasilkan sesuatu. Dan diperlukan kepada asbab, kepada asbab. Ya Allah, sakit, ayo, wah, dia jawab dalam baru. Apa jawaban? Ibu, boleh Allah. Yang benar. Apa? Nah, banyak ada baru, ada sahabat, ada pribadi buku. Nah, ada problem. Nah, bulan baru Allah, semua ilmu Allah, dan buat ini, berapa ini, ini, Allah. Oke, kami dua. Alhamdulillah, ini bicara Allah. Oke. Apa? Nah, kalau dari, kamu berbeda, ilmu yang sama kalau kamu kata, Allah itu Allah yang benar, kan? Ha? Kita mau bukan ini yang lebih. Ha. Ha. Kali pertama bertawakal. Dan ibu Nabi, ha. Ibu Nabi, kiban Nabi, hai kiban ibu Nabi, meunan dapur ditengok. Ha. Kiban Nabi, Nabi adalah bersifat basyariah. Kiban Nabi agama dengan kekuatan manusia. Ya, kiban kekuatan manusia, perang, pihak perang. Ya, di po, berapa kedai kau hijrah, ya, sifat manusia. Ya, maka gaya. Ya, gaya, gaya pada ni, jumpa pada jauh, boleh dulu. Justru kerana ni, partai agama lahir di Allah. Ini menanti, menanti. Apa? Bagi sabar, menahan perasaan daripada yang tidak enak. Sabar. Ha, meuikot lagi dan sabar atas meuikot hingga mati. Nyan lagèe nyan. Dan makna yang demikian itu, bahwasanya dia yang dahulu itu masuk hamba dalam segala pekerjaan itu keberatan, karena tiada tasawur wujud segala itu dengan sebab umpama daripadanya, dan tiada wajib atas Allah. Dan yang tiga kemudian daripada dapat tiada daripada itu padanya, karena dapat tiada daripada sebab padanya. Dan sebab inilah sekalian, jikalau diakui itu pada bukan keadaannya yang utuh, maka ada. Dan inilah sekaliannya, jikalau ada yang diakui itu pada bukan keadaan yang itu, dan bahwa yang bukan pada. Maka adapun jikalau ada diakui itu pada keadaan yang itu, maka membicarakan kembali perkataan. Teukeudi miseue nyoe babu nyang tuju na, nyoe na, na, beutôi na, dan lain nyoe malém. Ala yakun kafur amali Allah amalil haq bil muliban ya. Di ina nyoe, nyoe ina, ya, ya, orang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dia ke ubat. Ya, betul. Sira apa dia bukan? Bukan yang ni pun itu. Ibu apa pun? Mana ada apa pun? Oh, ya kan? Mana sepatu di kau ada kurang apa pun? Yang dimadu adalah I'timadu ala asbab, kan? I'timadu ala amal. Ha, i'timadu ala amal, berpegang kamu atas, nah, daripada alamat ke, min alamat dia, daripada tanda atas amal adalah ke, ha, ada kurang harapan dan ketika ada kesalahan, kesalahannya, pokoknya apa ya? Yang kedua apa? Bila ada Yang kedua, bila Nyang keupeuet. Nyang keupeuet. Lima. Hari. Mama, mama, Lam ijtihaduka fima wa taqsiruka fima yaqtadhi bika dalilun ala Nyan, hai. Asal dia tu masa berucapan tiap hari kepada orang lain. Nah, baik. Memang yang cakap, saya berarti istilah-istilah kau pergi ke sini. Istilah tu, pakai. Ilmu yang kau pergi apa? Ilmu roh mana tak? Kau apa yang ini? Ha? Nyang sujud mulai bak hamzah tapi apa itu? Ha, bukan berapa itu. Ha, nyang heran boleh pandang siapa atau kan, sikap atau hubungan lain. Dan Islam ada, kerana ada pin, apa itu, dan oleh akan dalam dunia, apa itu. Dan baru dia datang ke kampung lain-lain. Makanya, apa dia, dulu kalau ni ada, dua apa. Dan dia percaya, anak hebat yang dia anak roh. Tu yang dua dah tahu, dia tahu yang hebat. Yang hebat tu ada roh ingat, roh puji. Yang hebat ada roh ingat, ada roh tu. إلهي قد بعثت.